February talni 12 salmarino rwksawi Bisramganj Sub-Zonal Office o TSF ni bwkhaktwi kaisa press meet panda khwlaiwi saklaijakha Tripura hasteni joto Tiprasa lukurok jesa party phano khwlaiwi tongthung Roman script ni bagwi chwng joto Tiprasa pal baksa khe choba khwlainani nangnai hinwi 19 Chorilam ni MLA Subodh Debbarma tei TSF ni member Arjun Debbarma a kosongbo o kokno sakha. Tripura hasteni joto lukurok jesa party phano khwlaiwi tongthung, chini Tiprasa rokni thinangno nasigwi phano Tripura hasteni joto Tiprasa lukurok Roman script ni sanmungo joto pal baksa khe chobao okhornani bagwi koimung narwkha. Tabuk phaini sal 12 tarik, adino kaisa kotor chini Roman script ni bagwi strike khaijaknai. Haini bagwi chwng jotono kobokhoro chini Tiprasa okra chakrarokno chwng adino phainai chwng support khainani bagwi tei o media ni madhyam tei sanmung chwngo. Kebo TSF, TISF ni kebo kharok ta koi tongdi, jotono chini movement logi phaidi, tamni hinkhe chwngno chini Roman script no chini Tiprasa ni future no direct attack khlaima khlaio, haini bagwi chwng naio je bini je solution wngya sak chwng ah jagani kuthumya hinwi no uansugwi tonglaio. Aboni bagwi jotono chwng support khaidi, jotono hambai. 12 tarik ni theke kasukha hwnkhe buphuru rwya kajaknai nung? Abo je porjonto demand jodi chwngno sawaya, je sawaya sak porjonto chwng abono yakarya. Nini sinimung sakari? Ani sinimung Durjodhan Debbarma, Bishalgarh division ni joint convener. February 2024. Miya 9 tarik February 2024 no Tipra Motha, TISF, bini je saka songothon tongmani, omono khobor, norok jotono saimano, Roman script ni twi tabuk burning issue choli tongo. O Roman script bai bwskang CBSE exam o ma swiyawi Bengali script bai swinani bagwi je badhyo khairwnani je script choli tongo. Moni bagwi belai burning issue, Tiprasa rok jara Roman script bai pori phainai rok, borok bai khe Bengali script bai swinai rok borok. Mono twi belai burning issue, omono kitingwi phainai 12 tarik o onirdisto kal indefinite period ni bagwi road block strike khaijaknai. Boni bagwi saklaina bagwi joto Tipra Motha, YTF, nini TWF, TISF, joto tongnai rok, joto Tiprasa, Tiprasa mane no o Roman script no twi movement khlai ongkhornani bagwi chwng tini oro kok chaplaikha sub zonal office o ongkhorwi o andolon no, o movement no success khainani bagwi joto Tiprasa hwnkha no ongkhorwi o movement success khainani bagwi ang appeal khaio. Rano miking khaijaknai somogro area o, Chorilam constituency somogro area o miking khaijaknai. Tma chwla, tma bwrwi, tma bura, tma bwrwichwk jotono dophani sarte, jatini sarte Roman script no mannani khetre, porinani subidani khetre ongkhorwi phaiwi o andolon no success khainani bagwi ang jotono kobogo. O jaga omok party se omok party hinwi ta hindi, mo omo nini bo kwlainai, ani bo kwlainai, jotoni no Roman script nwng script bai siya hwnkhe nwng tabuk script ni bagwi problem khainai. Chini borok rok tabuk rang puisa kisa misa kosto khlai phano bo bwsa bwtwi no English medium porio. Tamni bagwi hwnkhe teisa rwngmung quality education tei ago rwi tlangnani bagwi English medium porio. Poriwi thangkha hwnkhe chini borok rok besir bhag Bengali kaham khe swimiya, wanjwi kok kaham khe swimiya. Hwnkhe ah jaga o Roman script bai swinani bagwi option rwna nango. Tabuk to option yang tongkha ble. Nwng tabuk romdi Bharat ni rajdhani tamo Delhi da, Kolkata da, ha? Na Bangalore da hinwi swi aro option rwna nango. Direct se omo swngna nangnai hinwi hwnkha hwnkhe abo question ni abo option kwrwi hinwi thango. Oro bo nwng tambai swinai? Hindi bai phano khaidi, Bangla bai, nini Kokborok bai option tongna nango aro Roman script bai. Abo hai option khai tabuk Bengali script se ma swinai hwnkhe. Abo satro rokno bo moso maya hwnkhe, bo swi si maya hwnkhe bo to fail wngnani pala bwla abo. Boni bagwi joto tma porinai poriya, jotono agok phaiya akoi. Tiprasa mane no o dabi no twi bwkha o kha nangwi akoi ongkhornani bagwi ang joto Tiprasa rokno nang kobokhoro o bo beno phai manjak khainani bagwi. Bo jaga kasujaknai nung nai abo? Mo sara Tripura kasujaknai. Yang Bisramganj. Hwnkhe chwng central gathering place phainai chwng central babe. Chwng se Raja Chowmuhani to abo khaijaknai, abo to tabuk khana hwnkhe ekdom final, final se saklaijaknai hai. Hambai.